Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di awal ceramah subuh yang ke-27 ini, kami akan melantunkan sebuah doa. Iye paddoangengngi ritellai kuritu Khotmil Quran, mamuare'i baca Akuratta engkai pura ibaca ri lalenna uleng Ramalang, engka ritu mancaji sulo mattappa matti di dalam padang mahsyar di alam kubur. Amin ya rabbal alamin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna. Warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar, waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allah, turunkan rahmat Quran, jadikan Quran cahaya petunjuk kebenaran. Allah, ingatkan kami semua yang kami lalai, jadikanlah ilmu yang bermanfaat. Jadikan Quran bacaan yang kami cintai di malam dan siang. Jadikan Quran penerang, ya Rabbal Alamin. Yang saya hormati dan saya muliakan para pengurus Masjid Raya Rappang, baik pengurus lama maupun pengurus baru yang sempat hadir pada kesempatan ini. Yang saya hormati dan saya muliakan para petugas syarah yang sempat hadir, imam rawatib, tanpa kecuali seluruh jamaah Masjid Raya Rappang engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, judul ceramah kita pada subuh ke-27, iyanaritu empat pola sehat hidup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi matu narekko nadapi tetti 6, nadepa wappiso mabbicara, iya samangi more, bara manessa kodo tetti 6 ni. Jadi itu Nabitta jarang nakenna lasa. Siddi teppa lasana Nabi Muhammad iyanaritu peddi ulu. Ibu, iko nakennaki lasa peddi ulu, aja mo namaleddaki madareke. Akkadaki wede de nakennaka lasa Nabi. Nabitta de nakennai kolesterol, de nakennai tekanan darah tinggi, nika siddi teppa lasanna Nabi Muhammad, peddi ulu. Engka nengka Nabitta namabbekam, massui dare carepani sitanga cante. Nasurui sahabatna Subair bin Abdillah untuk mabbeangngi darane. Makkeda Nabitta, "Wahai Subair bin Abdillah, elokka kunasa mabbeangngi dare carepaku." "Di mana ya Rasulullah?" "Di tempat yang paling aman. Tidak bisa dilihat oleh mata manusia, de nawedding najulekke manu-manu, pusatangngai Subair." Makkeda kinroi nasiabbeang darana Nabitta iye di tempat yang paling aman, de nawedding nita mata rupa tau, de nawedding najulekka manu-manu, ninussisangi Subair. Makkutana Nabi Muhammad, wettunna tattimpa siangnge, "Wahai Subair, apakah engkau sudah buang darahku?" "Sudah ya Rasulullah." "Di manakah itu?" "Di tempat yang paling aman. De nawedding nita mata rupa tau, de nawedding najulekka manu-manu." "Di mana kamu buang, Subair?" "Winungngi naseng surona Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Muhammad, "Nigi-nigi to sicampuru i daraku sibawa darana, haranni tubunna nagessa apinna naraka." Alhamdulillah, anre gurutta Pettanara. Pole Sengkang 100 ni taung umuru'na, de nakkacamata mabbaca kitta gondolo. Kenapa demikian? Diamalkan tungke-tungke nangkalinga asenna Nabi Muhammad iteppu, wettunna bappa bangnge, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Langsung anre gurutta nasambungngi ibu jarinna. Nabaca salawa'na, "Marhaban bihabibika Muhammad bin Abdillahi sallallahu alaihi wasallam," naseppungngi jarinna, "Auf." Nassapuangngi ri matanna, insya Allah, de nakenna lasa mate itu tau itu. De namagala cakkaruddu itu tau narekko mangkalingi paccara subuh. "Marhaban bihabibika Muhammad bin Abdillahi sallallahu alaihi wasallam," sapukan di mata. Tapi nigi-nigi to bangngi pabbangngi ko masigi, naturi mappessa HP, naturi mabbicara lino, dikhawatirkan orang itu yelengngi lasa ku Puang Allah Ta'ala ritellai penyakit majnun, penyakit gila. Anre gurutta Kiai Haji Abdul Pabbaja pole Pare-Pare, 94 taung umuru'na. Itanaiwi wija-wijanna aga passabareng namalampe umuru'na anre gurutta, ternyata dia amalkan sebelum dia makan nasi, manre jolo pejje halusu, nappa minung wai. Sesudah makan, manre si pejje. Tania itu pejje mabbatue, ero halusu ero. Ternyata fadilah apabila kita makan garam sebelum makan nasi, pertama, iyanaritu dihindarkan dari keracunan makanan, dicerdaskan otaknya, dijauhkan dari lemah syahwat. Kenapa Nabi Muhammad jarang sakit? Yang pertama dia jaga adalah menjaga pola makan. Iyapa nammanre Nabitta narekko maliwasengngi, paja manre wettunna de namesso. Yapi idi cedde-cedde manre siki. Cedde-cedde manre siki. Mappuasa memangngi ko essoi. Tapi narekko to pole na mattarawe, niala nacanggurengngi taro ko sededdeta, paccapu de diseddingeng ale. Nabi Muhammad menjaga pola makan, terutama dia sangat teliti apakah makanan ini halal atau makanan ini haram. Ibu, biasa ladde tu narekko loki turung, terutama ero kebiasaan biasa narekko maccangkoki lo turung, ko lisuni, mallise'ni cangko'na gore-gore sibawa sambala basa. Makkeda bapa'na mama'na, "Makatona cedde mala. Melo mopi ha nacappu." Wedding tosi makkutana bapa'e makkeda mama'na, "Millo moga tu hallala'na ko jennangngi?" Barang siapa yang selalu masukkan barang haram di dalam tubuh keluarganya, suaminya, anaknya, salah satu pemadam barang haram adalah api neraka. Nabi Muhammad menjaga pola makannya dengan cara berpuasa di bulan suci Ramadan. Di luar bulan suci Ramadan, iyanaritu mappuasa essona Sineng. Magi napuasa Nabi Muhammad ko Sinengngi? Naperingati hari lahirnya. Jaji makkeda anre gurutta tu, iko ingerrangngi esso jajingetta, okko bawanni ro massempajang mappuasa sunna. Tapi narekko de ingerrangngi esso Sininna, hari Kamis, penyetoran amal ibadah dalam satu minggu. Nabi Muhammad sangat menganjurkan untuk menjaga kualitas puasa pada bulan suci Ramadan. Idi gakkammaha nakenna hadde'se Nabitta, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atash." Eganna naseng tu mappuasa ri lino, nika degaga nalolongeng pole ri puasana, sangadinna lupu bawa sibawa dekka. Wettunna biasa bunga tarakka Prabowo, we, mario maneng guru sikolae sibawa anak sikolae makkada dena ga riaseng massikola Ramalang. Magi hana pura palantikang, obe, tania patu pene mittami tu massikola. Kurang lebih 3 minggu anak SD sekolah sambil puasa. Hari ketiga puasa, engka anak kelas 5 makka, "Magi mulo macculi sibawa-sibawammu?" Makkada, "Anu, Pak, pasipulung miccukku. Mega pi matu nappa wemme." Batal ga puasa? Tidak batal. Karena cairan itu dari dalam, masuk juga ke dalam. Makkutana bere jamaah, "Pak Ustaz, batal ga puasa narekko meloki lo massumpajang loro, nato massikak gigi?" Dena batal. Iyami hana batal narekko makkalimummuki akkatellu, temmai ciceng. Umma selleng mabbingki hadir. Engka tokko pancalota, kadi Pak Ustaz, batal ke puasai, essa ke puasai, maka ka pekko tosi caritana. We, ajunnukengngi. Berhubungan suami istri setelah makan sahur. Makkedai lakkainna, "Lonjo mudio, he." Makkeda, "We, liwe' mupuji cekke'na." Napodangngi bene, makkeda, "Ikana jolo maddiolo." Maccerita, maccerita, nalalo attinro. De gaga dio junnu, pura manre subuh, melo mappuasa baja ku diccau'i. Iya mana natalinga, engka mani to lisu pole massempajang subuh, makkeda manrasani. Apakah dilanjutkan puasanya? Lanjutkan puasanya. Tidak apa-apa, tidak ada hubungannya diujunnu sibawa mappuasa. Iyami passabarna diujunnu tauwe, nasaba meloi massempajang subuh. Iyami hana moni koe, moni koe. Turi mabbunu setang mopi. Wah, ini yang bahaya. Jadi, nigi-nigi tau mengadakan hubungan suami istri di siang bulan suci Ramadan, ada tiga kategori pelanggaran hukuman yang akan dia terima. Pertama, memerdekakan hamba sahaya. Yang kedua, iyanaritu memberikan 60 makanan kepada fakir, bukan miskin. Nasaba beda tu fakir, beda miskin. Iko pakkere, engka nanre wenni de siga nanre baja. Iko miskin, mega ledde melo nelli, de nagenna dina. Iyana mega patama proposal ko kantoro desae. Sehingga sibuk te nataro. Hukuman yang ketiga yaitu membayar kifarat. Kalau terjadi seperti ini, hubungan suami istri siang hari, membayar kifarat. Aseng kifarat, mappuasa 60 essona, narekko pura malleppe tauwe. Yaseng 60 essona, 20 berturut-turut. Niga nakenna? Bapak e. Makkeda bira jamaah, "Pak Ustaz, pekko carana na uruanimi banna kenni mappuasa 60-na?" Dua-duanya melanggar, suami istri. Langsung dijawab oleh Profesor Doktor Quraish Shihab dengan cara berbahasa Bugis supaya masitta itapahang, passabarenna na uranimi nakenna mappuasa 60 essona, makkada de natama bangkungngi okko wanuana, narekko de nalempu. Wah, masitta napahawita. Jadi ulangi pi cicenna, saba'na na uranimi nakenna mappuasa kippara, de natama bangkungnge okko wanuana narekko de nalempu. De nasala wanuana bangkungnge. Bangkungnge sala, niga suroko mallempu. Puraka makkatobba ri siddi masigi ri Tanru Tedong, engka tomatoa makkatenni calagana motoro'ku kare Pak Ustaz, engka mogaro kasia laleng tamaka suruga, maka kaoer mappuasa mokki essoe, makkedeko puasa Ustaz aja na makkutanangnge full satu bulan. Sempajang, makkedini sempajang mi makkutanangngi, apa iya sempajang we dega pakkalettuanna. Nasaba pura malleppa to massempajang mopiki. Maka iyatu sempajangnge, puasae, hajjie, sada'e, rokonna sellengnge. Buniyal Islam ala khamsin, syahadat alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa aqimis shalah, wa itaiz zakah, wa tazauma Ramadan, wa tuhijjul baiti man istata ilaihi sabila. Maka Kak Oher, engka mutu laleng nabbere Puang Allah Ta'ala aja na massempajang, aja na mappuasa, de nakenna ko dosana puasae, de nakenna ko dosana sempajangnge, makkeda kegaro. Yang pertama, ancaji anana ko lettu mate. Yang kedua, atinro ko lettu mate. Yang ketiga, aja na massempajang, aja na mappuasa, de nakenna ko dosana, ancaji tojangekko. Jaji mi balleppa bapae. Anana lettu ballige'na, to matinro lettu paseddinna, tau jangeng lettu menge'na. Iyanatu saba'na narekko bangngi tau ko loroi, bangngi tokko masigi ko assara'i, biasa tu yangkalinga mangngongo asu, au, biasa tu engka anak muda rempa kali, sinjo'na paga asui, bangngi tu engka topa mabbokka setang. Oh, anjing itu bukan melihat setan pada saat azan dikumandangkan di masjid. Rupanya anjing itu dibukakan pintu batinnya, mata batinnya oleh Allah. Pada saat orang azan di masjid, dia dapat menyaksikan orang-orang disiksa dalam neraka. Siapakah mereka? Orang-orang yang tidak mau menunaikan salat. Sehingga anjing ini mengungkapkan rasa syukurnya kepada Allah. Dia berkata, "Alhamdulillahillazi ja'alani kalban, walam yaj'alani tarikan as-salah. Sukkuruka nasa napancaji asuka Puang Allah Ta'ala daripada napancaji tauka de' wassempajang. Ibu, idi makkunrai aja na mega sumbangatta, aja na mega passidekkata, aja na to makkuli-kuli minri tana Mekka tunaikan umrah. Yang penting makanja iya eppa e nasa Nabi Muhammad e. Insya Allah kita akan dipersilakan masuk surga dengan memilih tujuh pintu surga. Yang manakah itu? Iza shallati mar'atu khamsaha wa zammat syahraha wa hafidat farjaha wa ta'at zawjaha qilaha udkhilil jannah min ayyi abwabi syi'ta. Narekko makanjani sempajang lima wettunna siddie makkunrai, makanja toni puasa ramalanna, najagai toni pau-paunna, matturu toni okko lakkainna, udkhilil jannah min ayyi abwabi syi'ta. Suroni tama makkunrai bangsana laleng suruga dengan memilih tujuh pintu surga. Alhamdulillah. Yang kedua, Nabi Muhammad sehat, menjaga pola makan, sangat teliti Nabi Muhammad, apakah makannya halal atau haram. Yang kedua, kenapa Nabi Muhammad sehat, panjang umurnya lagi berkah, setiap hari Nabi Muhammad bersedekah. Aja laloki ga masekkereng waramparatta, de tutu na cocok narekko bapak e mabessa, ibu'na talliwa rekenna. De to cocok narekko ibu e mabessa, bapakna siliwa sekke'na. Tapi engka metto bola we, siddi bola. Kikkiri gella paku jambata kalebbo cekkong. Manengka mana sekke. Nigi-nigi to talliwa sekke'na. Sibolangnge sengnge ngoa. Nigi-nigi to mangoa, makkade ogie, cecceng ri mulanna, kella-kella ri tengngana, sapu ri pale cappa'na. Nabi Isa alaihi salam, nabi yang termiskin di antara sekian nabi. Bukan dia tidak mau kaya. Makkade Nabi Isa, "Ai, meloka sali ku kampong e, taku namonro ku massappa-sappa e, de namelo menre dalle'ku." Bapak, iko engka marakka-rakka dalle'na, engka siddi paddoangengnge ribaca. Akkasiagi baca paddoangengnge, akka 111. Makkade anri gurutta, sima'na kabbae. Coba nanti kita download di HP, engka taggattu ko babanna kabbae, sima'na kabbae. Ibaca akka 111, narekko puraki massempajang subuh. Makkade uninna, "La ilaha illallahu, Malikul Haqqul Mubin, Muhammadar Rasulullah, Sadiqul Adil Amin." Nigi-nigi baca akka 111, massolo i dalle'na, pada toha assolo'na air Zamzam di tana Mekka, degaga appettunna. Nigi-nigi to baca paddoangengnge, "La ilaha illallahu, Malikul Haqqul Mubin, Muhammadar Rasulullah, Sadiqul Adil Amin," akka 111, masempo dalle'na pada toha sempona dalle'na kabbae. Itu kabbae engka ri tana Mekka, pertama-tama orang bertawaf hanya sekitar 60 orang. Sekarang kurang lebih 6 juta orang. Nigi-nigi to talliwa ceccenna, talliwa keddi'na. Cecceng ri mulanna, kella-kella ri tengngana, sapu ri pale cappa'na. Nasale Nabi Musa kampongnge, melo lette kampong. Makkeda sahaba'na Nabi Isa, "Ya Usa, kega kutu melo lao?" Makkeda, "Melo ka sale kampongnge, metta na monro ko de na melo menre dalle'ku." Makkeda, "Ya Usa Isa, dega nasa melo paccioka?" Makkeda, "Melo moka paccioko ya Usa, siddi teppe willau aja lalo mupoji mabbellewe." Makkeda, "Ya Usa, cocokni." Jokkani dua massahaba, di tengah perjalanan leppangi Nabi Isa melli roti. Makkeda Nabi Isa, "Do to melli roti, nasaba mabela-bela tu mi jokkai." Polena melli roti jokkani, maseka mani Nabi Isa mabbuah hajja. Makkeda Isa, Nabi Isa, "Ya Usa, jage nasa roti telluina. Meka jo jambangi, meka jo mabbuah hajja iya." Wettunna tama WC nangnge Nabi Isa e, "We, na ya Usa, nanre mani roti siddi." Lisui Nabi Isa makkeda, "Manengka dua mani roti na manessa-nessa nangnge tellu pura welli." Makkeda wisseng itu. Makkeda pale to jokka nako makko itu. Jokkani nadapi salo e dikkeluang menre lempe e. Makkeda ya Usa, "Isa, pekkuni care matti kukku e." Namaka tu ladda wai." Makkeda Nabi Isa, "Pasigessa ulimu sibawa uliku." Nabi Isa itu banyak sekali mukjizatnya. Dia dapat berjalan di atas air, sehingga dia berjalan di atas air, menopang sahabatnya Yausa. Mattekke sawali salo, makkedai Nabi Isa, "Yausa, niga tonnangnge manre ruti siddi? Namanessa-nessa tellu, welli maneng kedua mani." Makkeda, "De naseng upahangi tu." Makkeda, "Niga malai?" Makkeda, "Tau jokka na pale." Wih, nadapi siddi kampong mallallu jonga tauwe, rusa. Makkeda Nabi Isa, "Kegi jongae?" Makkeda, "Engka ro naseng timurengngi." Manengka Nabi Isa nale pana'na mangaloattami pana'i, mati itu rusa. Purana manre pakkampongnge jonga, losi Nabi Isa pulu manengngi buku-bukunna, nappa najello. Tuo pe majjongae lari. Makkedai Nabi Isa napadangngi Yausa, "Yausa, niga to manre rutie namanessa-nessa tellu anre wellina, manengka dua mani?" Ite, cobanna ro tu napakkanre akkalenna, makkeda tania tu biasa Nabi Isa. Makkeda, "Disseng naseng," makkeda, "Tau jokka na pale." Nadapi siddi wiring tasi, leppangngi Nabi Isa mabbua gompo-gompo kessi. Tellu gompo-gompo kessi nabbua. Purana nabbua ero gompo-gompo kessie, najello Nabi Isa. Weh, langsung menjadi gunung emas. Makkeda Yausa, "Wahai Isa, manengka naseng tellu gompo-gompo kessi ulawengngi nasipadduami?" Makkeda Nabi Isa, "Tawamu siddi, tawaku siddi, tawana ero to manre roti siddi." Be, luppa Yausa makkeda, "Iya manre tu rotie." Makkeda, "Mompo'ni naseng bellemu Yausa, ala manengngi ulawengnge, saya tidak mau bersahabat orang-orang yang suka berbohong." Micawa ladda Yausa, laba Nabi Isa, totto i agaganna. Makkeda to sogi tallangga-langga nainge. Mattangangngi micawa, takko engka mana tellu parampo pole. Makkeda, "Anu magi micawa?" To kede, "Aga ji ko makkuye to sogi, to sigi tallangga-langgane?" Makkeda, "Misseng mukka naseng. Iya naseng parampo ka." Makkeda, "Alani siddi, aja namuno kae, melo ka munuko, melo tokka male tu bula laweng." Makkeda sibawanna pakkucarana, "He, onroko siddi jolo jagai. Tamana dua ka kampong melli nanre, polepi matu kampongnge, nappaki tama kampong liunu itu." Labani dua parampo tama kampong melli nanre, monri siddi jagai, Yausa diikat tangannya mulai dari kakinya. Tapi makkeda akkalenna ya, iro parampo siddi makkonroangngi, makkeda, "He, ibukkai passiomu, iya matu kuangki sibakku ri dua pole melli nanre, ajji capellongngi. Ko maddeppe-deppeni matu ku sideppeta, massamangngi peppeta sidditta mate. Dua-dua meni bagi ulawengngi." Iyapa ro nangnge dua lo malli nanre ku laleng kampongnge makkeda, "To manre memenni di okkoe. Yellengngi matu nanre ri tu duai, taroi racung. Jaji ko lettuki matu okkoro, nanreni mate. Sipaddua mani bagu lawengnge." Siruntu'ni La Cecceng Langoa. Umma Salama bingki hadir. Victor pikiran kotor. Engka maniro pole melli nanre, makkadero nangnge parampo siddi najaga Yausa, "Aji capillongnge, aji capillongnge." Kutu matu, massamangngi peppina. Mayo to maddeppe massamana peppe dega langsung piri dua mate. Makkeda Yausa, "Itu tamana balu lawengnge." Makkeda jolo to manre. Bara to messosso to tama kampong. Iyaro nanre puri tari racu, piri topa dua. Niga na to malai ulawengnge, cecceng ri mulanna, kella-kella ri tangngana, sapu ri pale cappa'na. Kenapa Nabi Muhammad jarang sakit? Nabi Muhammad rajin bersedekah. Tabbiring orang paratta. Makkeda takkura situ. Jangan sampai kita termasuk orang-orang yang menyesal. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Iyanaro napokku lalaki buru e gora. Makkeda, "E Puang, dega nawedding tumalengnga umuru cinampa tuo ri lino." Makkeda Puang Allah Taala, "E to mate, bennengnge walekku kesempatan tuo ri lino, amala aga melo mujama to mate?" Makkeda, "Meloka lisu, fa asaddaqa wa akun minas salihin." Meloka lisu massidekka. Makkeda, "Kega ji tujunna bolamu koro kampung biasa?" Makkeda, "Macawe pole masirara." Pakkeda, "Iko na tuto talliwa sikke." Aja lao tasikkiring waramparatta. Yang ketiga, kenapa Nabi Muhammad jarang sakit? Iyanaritu Nabi Muhammad setiap hari membaca Al-Quran. Yetu Korangnge, Pak, terdiri dari 30 juz, 114 surah, 6666 ayat. Hurupu'na tu Korangnge 1.027.000 hurupu. Narekko de tamateppe, tabila-bila ni matu ko lettuki bolata. Itu Korangnge, Pak, ipammulai sibawa huruf ba, Bismillahirrahmanirrahim. Diakhiri dengan huruf sin, minal jinnati wan nas. Narekko isumpungngi ba sibawa sin, makkeda bacana ba'at. Sukku'ni tu Korangnge. Apa engka tutu turi mabbici makkeda, "Pak Ustaz, itu Korangnge mannessae 30 jusu. Niki engka mopa nasubbu tau 10 jusu. Niga si melo subbui? Sedangkan itu 30 jusu de mulle baca maneng." Jadi itu Korangnge pajjappi. Naseng Ugi pajjappi. Makkeda engka pa ko tutu tu de najjappi, makkeda aja mujappi naseng uremu dia ajappi ya. Paddoang itu Korang itu. Makkeda Nabitta, "Khudz minal Quran ala syi'ta wa kaifa syi'ta." Alani ro Korangnge mubacai, aga to namelo makkugunangngi. Wettunna ikeppu bolana Nabi Muhammad, 40 orang jago pedang, pedangnya sudah terhunus, ingin membunuh Nabi Muhammad. Makkedai Ali, "Ya Rasulullah, kega kitu melo lawe?" Makkeda, "Meloka massu." Makkeda, "Pekko carata tu melo lolosi, nangkana tu to ya 40 pura rampuni peddana melo tebasi leherta." Makkeda, "Insya Allah narekko namaseki Puang Allah Ta'ala." Wettunna Nabi Muhammad nadapi pintunna bolana, cukui karemmu kessi. Najappiro kessi'e dengan memakai potongan surah Yasin. "Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Naberrung ero kasi, au, najamporengngi 40 orang jago pedang tertidur pulas. Makkeda bettuanna ero, kami pasang dinding di belakang mereka, di hadapan mereka, kami butakan mata mereka. Bapak, oh Bapak, makkeda anre gurutta, iye wa ja'alna iye wedding yala passalipu. Itutu'i matanna pangae. Iko engka waramparatta maega, itutu'i pintutta, itutu'i pettokota, baca iye. "Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Demi tu nacoco narekko loki pangkajenne. De tona to mahelleng. Yallupai toni bas tengkae, siping to yolo, makkeda cocokni. Nala hadece poleki massempajang subuh, meni baca, "Wa ja'alna min baini," ai mabela mopi. Naponi ni pacalli polisie. Lengkapi dulu surat-suratnya, baru baca potongan Al-Quran ini. Pada mentu narekko meloki dio subuh, Pak. Aga saba'na Nabi Nuh namalampe umuru'na? Siaga umuru'na Nabi Nuh? 1050 taung umuru'na. Ternyata para ulama terdahulu, sebelum dia berangkat salat subuh, dia biasakan mandi sebelum berangkat salat subuh. Irongke lasana we, manninni lasana de mesau, masuk muttama rumah sakit di masuk lasana, coba-coba amalkan ini. Mandi sebelum berangkat salat subuh. Bagaimana cara mandinya, Pak Ustadz? Seperti mandi junub, membasahi seluruh badan. Iyami tu ba narekko dijunnuki, aja tappa langsung ibaloso ulu, pemanasan dulu bagian lutut. Nappa ibaca potongan Quran surah Al-Anbiya ayat 30. Pammulanna wa ja'alna to, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun." Apakah mereka tidak tahu bahwa Allah itu menciptakan makhluk hidup dari air? Justru mengapakah mereka tidak mau beriman? Pada mati itu narekko meloki minung wai, aja tappa langsung bammi bola tama sumpatta. Ibacangngi paddoangeng, ajalah air itu bicara, nawaitu syifa li barakatil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Iko de tissengngi mabbicara ara'e, to mabbicara Ugi bawanna, wakkatta patame barakkana Nabi Muhammad akku laleng waiye, tama ku ri laleng tubukku mancaji pabbura. Iko meloki tambai, ya ma, ma itu dalam bahasa Arab air, ya ma, ma'u syamsam yuqri'ukas salam. E wai, massellengi air Samsam, engkai ri Mekka Madinah, tamako sicampuru. Insya Allah, selama ada air itu yang kita sudah doakan, 40 hari, 40 malam, kita akan terhindar dari berbuat dosa, 40 macam penyakit akan diangkat oleh Allah. Tetapi kalau kita mau makan obat, meloki manre pabbura, ya tapi amba bawa tama. Iyewe sipabbicara ro pabburae. Bismillahi syafi. La syifaan illa anta syafi. Bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala pabburae. La syifaan, dega mappaisau lasa. Illa anta syafi, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Umma sallam lebbingki hadir. Yang terakhir, kenapa Nabi Muhammad jarang sakit? Tubuhnya selalu sehat, menjauhi penyakit hati. Jaji nigi-nigi tu peddi ati, keddo ati, siri ati, au, kamani nabolai. Makkeda Profesor Doktor Nasir Baki almarhum, pole Kulo, nigi-nigi tu paddi bole lasai tellue, magala toni peddi ati, passiri toni, magala toni makeddo ati, masitta e nakenna penyakit 4S. Agaro penyakit 4S, narekko engka tau turi macai, pertama stres, kedua stroke, ketiga stop, keempat sekop. Jaji aja laloki ga turi macai. Makkeda, "Pak Ustaz, aga bedana siri ati, peddi ati, keddo ati?" Oh, beda-beda. Iko peddi ati, amo je cokinna nacerito. Manengka mana coki turu manre bale, tongkoi. Tapi aja natibati narekko to peddi ati tama masigi e. Aja laloki ga peddi ati ko masigi e. Apa taro metto anana e. Apa engka metto tu to e, okko metto je babanna masigi e mita anana e. Atippa metto aja nako mani. Aja lalo tataro manana itu. Makkeda, "Pak Ustaz, maggalenrongi mako," maggalenrongi. Na anana memang. Ikuti aku paja maggalenrong, maka taku paja maggalenrong, walengngi dui. Makkeda tomatoe, nyameng paga tu anak maggalenrong le dui. Aggalenrong tokko iko tomatoe le tokko dui. Aja lalo, program pemerintah bupati terpilih yang baru memprogramkan itu memakmurkan masjid setiap malam Jumat. Aja kitu peddi ati ko nana. Siri ati, yasengnge siri ati, tauwe pake alena caccai. Passiri atiang. Makkeda manengka palla'na nace ridi, idi sikenna sibati, manengka iko caccai. Palla'na tu nace, meloka mabbere nasihat pernikahan ri siddi botting, makkeda ro ajie, "Pak Ustaz, okko seddeku tetudangnge. Engka melo bici-bicireng," maka abu aji, makkeda iti jolo botting den sitanre. Botting oroane matanre, botting makkunrai mapanci, maka iyena yaseng siri ati. Tauwe botting alena caccai. Maka Bu Aji, iya tomi tu denna sitanre narekko tettongngi, narekko matinroi matu, sitanreni. Keddo ati, iseng keddo ati demi atoro, makkeda Pu Imang, samanna ji seddi bacata. Jaji lago'na lennya'i tajawi. Makkeda iko napale mancaji imangnge. Makkeda to massa, we, de nameli atoro. Iyanatu jama-jama paling mawatang ko masigi e. Imang, aja laloki ga turi maceri matta. Apa itu di imang we, puraka mancaji pegawai sara ko titiaji. Maju kana, mundur kana. Pekku yaseng, iko engka to mai mabbaca doang, masittaki lao inannari, maka to nasitta engka itu guru e. Dea bajang acarae. Apalagi ko matengngeki aja'na, nappa maka to natengnge'i. Maju kana, mundur kana. Tapi to sabbara mo ri Puang Allah Ta'ala. Miliki keempat hal ini, insya Allah. Jaga pola makan. Setiap hari membaca Al-Quran. Utamakan bersedekah. Jauhi penyakit hati, insya Allah. Kita akan dipanggil oleh Allah dengan panggilan sayang. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, wahai jiwa yang senang, kembalilah menghadap kepada Tuhanmu dengan hati yang senang, masuk dalam surganya. Kita akhiri dengan sebuah doa. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi masidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana wa tadarru'ana wa tahasyu'ana wa ta'abudana wa tammim taksirana ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Rabbal alamin. Allahumma inna as'aluka bi anna asyhadu annaka antallah, la ilaha illa anta, antal ahadus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Terima kasih banyak segala kesempatan, mohon maaf atas segala kekurangan. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.